الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Aijja Riyadus Salihinor ze kitab Imam Nawawi leikké, e kitabor 18 lombor doros, Babut Tawbar. وعن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه عن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال. Abu Said al-Khudri zibá niki hoó sahabi mochúr, tañr nam óilde ki Saad bin Malik bin Sinan. Toi tañí bec hádis riwayat goijjé dé sahaba ókkolor bútore, ar beci bála sahabi ókkolor bútore, ar sahaba ókkolor bútore nobir zomanar mazé gura fuain accíl, dorhocci mekká fuain accíl, er bútore accíl. Tañí formadde, Nobi sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, كان فيمن كان قبلكم رجل قتل 99 نفسا فسأل عن أعلم أهل الأرض فدل على راهب فأتاه فقال إنه قتل 99 نفسا فهل له من توبة؟ فقال لا، فقتله فكمل به 100. Manúic uggúa agor ummotot accíl dé, er bútottu agor oinno nobi ókkolor ummotor bútottu diya. Hoóde manúic íbaye 99 manúic bela hók haçi félaiye. Mari félaiye, diyé haçi félaiye. 100-ottu ezzon hom. Éidun manúic haçi félaiye. Toi baade manúicor dilor mazé uggúa Allar dhor aiccé, toba goríbolla bóli yad aiccé. Toi Allar dhore manúice fusár loiye. E zomanat, hé zaga yíanor mazé bekkúnottu bec elóm wala manúic asé né, ílla uggúa alem dahái do, en hoiyóre maincé uggúa rahib ore dahái diyé. Rahib mani, yáni Bani Israilor mazé ebadot gorát táke dé, ebadot hánar mazé, ínoré hoó de rahib, ín aksar elóm sára. Aksar ín elóm sára, elóm tarattú nái, tará ebadot gorát táke, zindigi ebadotor mazé félai diyé. Maincór loi dolaiyó no, elómo no foré, ar duniyar loi honó taaluk no goré, foicáyo no hama, biyáyo no goré, ítarattú biyá gorón tará háram gorí félaiye, tará nize baze, Allaye honó háram no goré, ítara ebadot loi fori táke. Toi manúiccáre giyé ar manúiccáre hoiyé dé, añí 100-ottu ekzon hom, 99 manúic haçi félaiyi. Añí toba gorí fariyum né, Allar toba asé né? E rahib manúic íba ami manúic to, ebbe to elóm nái to, abed manúic, rahib íba abed. Te íba hoódde, no, no, tolla toba nái. Tolla keén toba táibo, tui edún manúic mari félai de, Allar ducmon. En aró gosú de dóro. فقتله, ítara haçi félaiye. Haçiyaré 100 fura ói giyé ekkuare. 100 fura ói giyé. Toi baade manúiccáttu toóu uggúa Allar dhor dilor bútore asé. Toóu dile bordac no gorér, guná, ettór keén guná goijjé duniyar mazé, edún keén guná goijjé. Amottú fusár loi maincóttu, e zominor mazé, zaga yíanor mazé, e zomanot honó uggúa endilla bec elóm wala alem asé né? Uggúa alem dahái do. Te en hoiyóre ezzone dahái di, فدل على رجل عالم. Uggúa alemor ikká dahái di, ze manúiccáttu niki elóm asé córiyotor, dinor. فقال إنه قتل 100 نفس فهل له من توبة؟ فقال نعم، من يحول بينه وبين التوبة؟ Toi manúiccá alem gare hoódde, añí 100 manúic mari félaiyi, edún guná goijjílam, yá buzír, toba goríbolla sair, Alla toba asé né? Toi alem gái hoódde, tolla toba asé. Toré tobattú hone mana gorí faribó né? Tobattú honikká mana gorí no fare, moot bade. انطلق إلى أرض كذا وكذا. Toi alem gái hoódde, tui toba gor, tolla toba kobul óibo, toba honikká mana gorí no faribó, lekin ekkán ham gor, ekkán corot gor. Ekkán toré corot di añí, toré ekkán nosiyot di, tor toba fakka óibolla, toba kobul óibolla, tor guná yíanor mazé wafes no óibolla. Kiyólla toba, yar age to hoilam, tobar corotor mazé Allar dhore, Allalla bóli, Allar ikhlase, Allalla ikhlase toba goron. Ar guná yíanor mazé zindigi bosór no óibolla bóli ikká wafes no, guná mazé no foribó, e kiyal goron, endilla niyot gorí felon. E noile, ar ocórminda on, guná goijjé de hínottú. Tétolla bóli manúic ibáre hoódde ki tui ek corot yián man, honnán, انطلق إلى أرض كذا وكذا. Illa ekkán zaga asé, zaga yíanor mazé zagói. Endilla ekkán fara asé, ére zagói. Fara yíanottú eri diyaré. Kiyólla? Guná yíanor mazé wafes no foros fán, tor hóraf maincé amottú nobir aban hóraf dekká. Hé hoddé de, فإن بها أناسا يعبدون الله تعالى فاعبد الله معهم. Hé zaga yíanor mazé, gom zaga yíanor mazé Allar bonda ókkol asé, bála manúic, ebadot goródde, ítarar mazé ebadot gor. ولا ترجع إلى أرضك فإنها أرض سوء. Tor zomin yíanor mazé no aicc, yían bicí burai zomin, yíanor mazé manúic burai. Toré amottú uldha gorí félaibo, dudi guná'r mazé félaibo. Hé hoddé de. فانطلق حتى إذا نصف الطريق أتاه الموت. إذا نصف الطريق أتاه الموت. Manúic ekká zar ódde, manúic ottu dilor mazé Allar dhor fakka aiccé de, toba ódde, fakka erada goijjé de, ódde zar goi, zabar cómot oddókot rastar fúañr mazé mout aiccé. فاختصمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب. Etkunor mazé zettún mori giyói, rahmotor fírista aigiyói, azabor fírista aigiyói. فقالت ملائكة الرحمة: جاء تائبا مقبلا بقلبه إلى الله تعالى. Rahmotor fírista hoódde, íte Allar íkka toba gorí aigiyói, añárar hók manúic íba. وقالت ملائكة العذاب: إنه لم يعمل خيرا قط. Toi azabor fírista ókkole hoódde, manúic íba zindigi bosór bálai no goré, aijjó toba goittó zadde, aijjó toba goittó kéyal goródde, aijjó toba goródde, yáto aijjó toba goijjé de. Manúic íbattú honó bála nái. فأتاهم ملك في صورة آدمي فجعلوه بينهم أي حكما. Allaye manúic uggwá, fírista uggwáre manúicor cókol gorí de félaiye. Manúic bóli tar zítara, íbare hoódde hondilla tuáñra añáráre insáf gorí do. Tuñí ziyán hoó yían. فقال: قيسوا ما بين الأرضين فإلى أيتهما كان أدنى فهو له. Hoódde tuáñra mafi só, ze zaga dikká hañsé manúic íba íkka. فقاسوا فوجدوه أدنى إلى الأرض التي أراد فقبضته ملائكة الرحمة. Mafi sadde manúic íba, ó ze niki bála manúicor íkka ebadot goittó zargói zaga yíanor íkka, íkka hañsé mikká ói giyói. Fírista, rahmotor fírista loi giyói Allar íkka. Allaye jonnotot de félaiye, toba kobul gorí félaiye. Tobar faida yían, subhanallah. Edún guná goijjé bekkún maf ói giyói. Ek mottor bútore. Allaye toba goittó toufik douk, añára bekkúnore zilla guná óibo goi, toba goittó toufik douk.